Ndikulandireni abale okondedwa kuli ngaliro la usiku wa lero, usiku wa pa 25 August 2024. Okondedwa, mu usiku wa lero tipitirizabe kuphunzira mawu a Mulungu pamutu omwe uja onena kuti madalitso anu sapezeka popweteka anthu ena koma polumikizana ndi Mulungu. Ndipo mu usiku wa lero ndi phunziro namba 4 limene likuchokera pa Obadiya 1 ndime yake yoyamba mpaka na ndime ya namba 15. Buku la Obadiya ndi chapter chimodzi chokha basi, lilibe machaputala angapo. Ndi chapter chimodzi cha mavesi 21 ndipo ndidzawerenga vesi loyamba mpaka na vesi la namba 15. Mawu a Mulungu mchichewa cha lero akuti, masomphenya a Obadiya. Ambuye Yehova akunena kwa Edomu kuti, tamva uthenga ochokera kwa Yehova mnthawi yotumidwa kupita kwa anthu a mitundu kukanena kuti, konzekani, tiyeni tikachite nkhondo ndi Edomu. Taona, ndidzakuchepetsani pakati pa anthu a mitundu ina. Udzanyozedwa kwambiri, kudzikuza kwa mtima wako kwa kusocheretsa, iwe amene umakhala m'mapanga a m'matanthwe ndipo umamanga nyumba zako pa mapiri ataliatali. Iwe amene umanena mu mtima mwako kuti, ndani anganditsitse pansi, koma ngakhale umauluka ngati chiwombankhanga ndi kumanga chisa chako pakati pa nyenyezi, ndidzakutsitsa pansi kukuchokera kumeneko, akutero Yehova. Anthu akuba akanabwera kwa iwe, kapena anthu olanda zinthu akafika usiku, atsoka lanji limene likukudikira iwe. Kodi akanangokutengako zimene akuzifuna zokha? Ngati anthu othyola mphesa akanafika, kodi akanakusiyirako mphesa pang'ono pokha? Koma Esau adzalandidwa zinthu zonse, chuma chake chobisika chidzabedwa. Anthu onse ogwirizana nawo adzakupirikitsira kumalire. Abwenzi wako adzakunyenga ndi kukugonjetsa. Amene amadya chakudya chako adzakutchera msampha, koma iwe sudzazindikira zimenezi. Yehova akunena kuti, tsiku limenelo kodi sindidzawononga anthu onse anzeru a ku Edomu, anthu odziwa zinthu m'mapiri a Esau? Ankhondo ako, iwe Temani, adzachita mantha, ndipo aliyense amene ali m'phiri la Esau adzaphedwa pa nkhondo. Chifukwa cha nkhanza zimene unachitira m'bale wako Yakobo, udzakhala wamanyazi, adzakuwononga mpaka muyaya. Pamene adani ankamulanda chuma chake, pamene alendo analowa pa zipata zake ndi kuchitira maere pa Yerusalemu, pa tsikulo iwe unali ngati mmodzi wa iwo. Iwe sunayenera kunyoza m'bale wako pa nthawi ya tsoka lake, kapena kunyodola Ayuda chifukwa cha chiwonongeko chawo, kapena kuwaseka pa nthawi ya mavuto awo. Iwe sunayenera kudutsa pa zipata za anthu anga pa nthawi ya masautso awo, kapena kuwanyodola pa tsiku la tsoka lawo, kapena kulanda chuma chawo pa nthawi ya masautso awo. Sunayenera kudikira pa mphambano ya misewu kuti uphe Ayuda othawa, kapena kuwapereka kwa adani awo Ayuda opulumuka pa nthawi ya mavuto awo. Tsiku la Yehova layandikira, limene adzaweruza mitundu yonse ya anthu. Adzakuchitira zomwe unachitira ena, zochita zako zidzakubwerera wekha. Ameni. Mwa mawu amene tawerengawa titsogozedwa ndi kulingalira konena kuti Mulungu amaona ndithu kalikonse kamene anthufe timachitirana, kaya kabwino kaya koyipa. Ameni. Tizisindikira anthufe kuti kena kalikonse kali pansi pakuonedwa ndi Yehova. Palibe kanthu kamene kamachitika mdziko muno kamene kakhozokhala kobisikira Mulungu. Ayi. Zilipo zabwino zimene anthu adachita, Yehova adaziona. Ndipo pokhala iye obwezera olungama, amapatsanso ena zokoma monga mwa ntchito zimene achita. Ndipo ziliponso
zimene anthu amatha kuchitana zoyipa kwambiri, zina zochita kuonekeratu komanso zina zobisika pamaso pa anthu. Koma ndimati ndikudziwitseni kuti pamaso pa Yehova chilungamo chake kalikonse chimaoneka. Moti mmati nkambirano amene mukundimva pano zakuti inuyo mumachitira ena zabwino ngakhale ambiri sadziwa, Mulungu amadziwa ndipo Iye ali wokonzeka kukubwezerani monga mwakuchita kwabwino kwanu. Komanso zakuti inuyo ndinu tambwali munthu wankhanza, munthu woyipa kwambiri, nkutheka wena sadziwa kuti ngati pali munthu woyipa ndinuyo. Koma ndimati ndikudziwitseni mu usiku wa lero, Yehova amadziwa zakuti inuyo ndinu woyipa. Moti misonzi yakulira ena mudachita ndinu, anthu ambiri sadziwa kuti gwelo la masautso a ena ndinuyo. Koma ndimati ndikudziwitseni mu usiku wa lero kuti Mulungu amadziwa. Mulungu amadziwa ndipo Mulungu amaona, ndipo palibe chinsinsi, palibe chobisika pamaso pake. Abusa mutanthauzanji kuchita zinthu numaganiza ngati Mulungu sakudziwa, nkudzipusitsa wekha, ndikutaya nthawi popeza chilungamo cha moyo wa munthu wina aliyense chili pamaso pa Ambuye. Yehova amadziwa zonse. Tandimvani mawu awa. Chiyembekezo cha Mulungu mchakuti pamene anzathu apeza mavuto ifeyo tiziwathandiza. Yehova ayembekeza kuti anthu fe tidzithandizana. Makamaka ife amene timapemphera, makamaka ife amene timamudziwa Mulungu, tidala pa mtima ndife akhristu, tidakhirisitu ndife otsatira ake a Mulungu. Chiyembekezo cha Mulungu chakuti ifeyo tidzichita zinthu m'malo mwa Yehova pa dziko pano, pamene titsatira mawu ake ndi kuchita chilungamo chake amene atizungulira nakumana ndi masautso ena ndi ena. Ife tikhala chilimbikitso chawo, ife tikhala oyima nawo, ndipo ife tikhala owathandizira. Izi zimene Ambuye ayembekeza pa ife. Ndikuti chana abale okondedwa, Yehova sayembekeza kuti inuyo mukaona wena ali kusautsika inuyo ndiye muziwaseka, muziwanyodola, kapena muziwongezera moto ya mavuto amene anthu akumana nawo. Ayi, Ambuye sali choncho. Ambuye safuna zimenezo. Ayembekeza kuti inuyo mudzichita zabwino pokhala mmaphunzira mawu ake, pokhala mmamudziwa, pokhala kuti inu mmamvera mawu ake. Inuyo mukhala chionetsero cha chikondi, chionetsero cha malingaliro, chionetsero cha zabwino zimene Yehova achitira anthu ake. Na ufunso langa lakuti mumachita ndi motero inuyo? Mukaona wena ali kusautsika, kaya ndi abale banu, kaya ndi opemphera nawo, kaya ndi amene mukuwadziwa okuzungulirani, kodi ndi udindo wanji umene ndiwe mumatengapo pa zokhudza moyo wa anthu ena? Momvetsa chisoni wena okondedwa akaona kuti wena wake kaya ndi ogwira nawo ntchito, kaya ndi opemphera nawo akumana nkena kake, okondedwa amalimbananso nawo limodzi, koma mbiri zawo amafalitsa ndiwo. Moti nkhani zina za zonyoza kapena za zowawa za anthu ena amene amafalitsa kwambiri ndiwo. Mwatsokanso amafalitsa ngati kuti atakhudzika, kumatumizira anthu m'magrupu osiyanasiyana, zandikhudza ine zauchitira mwakoti, koma aufalitsa ndithu zimenezo mkati mwa mtima akukondwera kuti chakhaula ndithu chizithaima. Mukudziwa anthu ambiri m'mitima yawo ali pa mpikisano ndi wena, nchifukwa chake amakondwera anthu wena akamakumana ndi zowawa. Abale wanga ndimati ndikambiranu, ngati muli ndi ena amene simmakondwera nawo mkati mwa moyo wanu, anthu amene ajawo akakhala kuti akukumana ndi zokhoma zina, inuyo ngakhale muli pamaso mukhoza oneka ngati mumva nawo chisoni, koma pasi pa mtima wanu, popeza mmapikisana nawo, popeza mmalimbana nawo, mmakhala kuti mukukondwera mkatikati, mmakhala kuti inuyo muli chimwemwe. Mwina simungaziyankhule, koma mtima wanu umakhala wakondwera zedi, popeza amenewo simmafuna zokoma. So funso langa lakuti ngati mmachita zimenezi, ndinu mkhristu, ndinu opempheradi, ndinudi mwana wa Mulungu ngati zimmachita di motero, ngati mmaterodi ndinu mwana wa Mulungu. Kupempherako ndiye kuli pati, chauzimucho chili kuti ngati moyo wanu uli umenewo. Tandimvana abale okondedwa? Abale, mwatsoka alipo wena amene amakondwera pamene ena akukumana ndi mavuto, m'malo mowathandiza iwo pamene amaonjezera kuchita zachipongwe ndi chikuwawe.
pochita izi amayiwala kuti akudzisakira okha matsoka, matemberero ndi mkwiyo wa Mulungu pa moyo wawo. Samalani. Chowawa nchonena kuti mukamachita zotereza balonga, mukhoza maona ngati kuti inuyo ndi pamene zanu zikuyendereni, pamene madalitso akufikireni, pamene moyo wanu ukhale ukuyenda bwino. Koma si choncho. Pakuchita izizi zochita wena chipongwe nthawi yawo yatsoka, mundive, mumakhala kuti inuyo mukusakasaka matsoka pa moyo wanu. Abusa muri bwanji? Inde kuchita chipongwe wena kumakhala ngati kwa bwino, kusathanisa wena mwina kukosa ngati kukusangalatsani, koma kumakhala kuti mukudzisakira nokha matsoka, mukudzisakira nokha matemberero, mukudzisakira nokha mkwiyo wa Yehova pa moyo wanu. Ndu abale ndimatikambira nimaona mtima, simudzadalitsika pochita chipongwe anthu wena ayi. Simudzapeza mtendere pamene inuyo mwakangalika ndi kumavuta anthu ena, kualizana misozi, kutengera advantage ya kusautsika kwa anthu ena, nkuyembekeza kuti moyo wanu inuyo ukhala bwino ndipo madalitso anu achulukira. Ayi abale ndimati nene, madalitso anu sapezeka popweteka anthu ena. Ayi koma popweteka anthu ena munthu adzitengera yekha matsoka kwa Mulungu, popweteka anthu ena munthu adzitengera yekha matemberero kwa Mulungu, popweteka anthu ena munthu adzitengera yekha mkwiyo wa Yehova wodza ngati moto waukali pa moyo wanga. Moti wena atu pano akuyenda mmatemberero chifukwa chauta ali kuabwezera pa zimene wadakhala nachita kwa anthu ena. Ena okondedwa akuyenda mmatsoka chauta akuabwezera chifukwa akhala napweteka anthu ena. Alipo ena okondedwa akuyenda mu mkwiyo wa Yehova ndipo Mulungu sakusangalala nawo mwa njira ina iliyonse, chifukwa kuti iwo akhala akuchita wena chipongwe kwambiri. Anthu adakhala akuwadandaula, sayankhula bwino, sachita zabwino, kunena kwa zoona angakhale amadzipentapenta ngati anthu othandiza, ndi anthu oyipa fiti zenizeni, anthu opanda pake. Yehova ali kubwezera, malemba akuti kubwezera kuli kwangati Yehova. Kodi ana Mulungu adzakhala nawo kudandaulani mpaka nati? Mati ndikambirani kulira misonzi kukudandaulani kwa anthu wena, simungaupeze mtendere. Anthu amene munafuna mwathandize, vanthu amene munafuna muyende nawo, vanthu amene munafuna kuti mwaonetsere chokoma, inu mudasankha kuachita chipongwe, inu mudasankha kuanyoza, inu mudasankha kuapeputsa. Yehova yekha akukubwezerani. Ena atu amatenga kuti ayi poti ndili ndi mphamvu leroli awawo palibe imene akhoza kuchita apo ina chilichonse moyo wanga, therefore ndikhoza kuachita chipongwe nthawi yawo imene afuna thandizo langa, kuyiwala kuti wamphamvu woposa inu Yehova alipo amene akhoza kukuchitani chipongwe, kukubwezerani zimene inuyo mudachita anthu ena. Kutsokozera kwa mawu amene kukubwera chifukwa chani, mawu amene tawerenga, Mulungu akulowerera pa zimene Edomu, mtundu umene uchokera kwa Esau, udachitira Israeli, mtundu umene uchokera kwa Yakobo. Esau ndi Yakobo ana a munthu mmodzi, Isake, pachibale. Mitundu yawo okondedwa idachita nachoyipa chimene Mulungu akuchifotokoza apa. Kunena kuti nthawi imeneno Aisraeli adayingidwa ndi adani, Aedomu, mtundu umene ndi abale awo enieni, adafunika kuti ajoinane ndi m'bale wawo namuthandizira. Koma iwo sadatero. Iwo ni nthawi imene amamunyodola mzawoyo, iwo ni nthawi imeneno amaonjezera moto kupweteka mzawoyo, othawa amene apulumuka ya amagwira nkuwapha, kapenanso kuwagwira nkuwaponya kwa adani kuti ayonanso ni awo achita nawoni. Adakhala ngati mmodzi mwa achiwe mbuwo. Atachita izi chauta sadakondwere, n'chifukwa atuma Obadiya kuti anene za mapulani amene Yehova ali nawo onetsa mkwiyo wake pa mtundu umene. Ndimvano okondedwa, anthu ambiri amadakhala pamwamba saonanso thandizo limene akhoza kulipeza mwa ena, therefore kumakhala kosavuta kuchita anthu enawo chipongwe. Edomu adachitiranji zimenezi? Number 1, anali nawo mkwiyo wa mkatikati pa m'bale wake Yakobo. That's why nthawi yatsoka la Israeli sadathandizire kupulumutsa Israeli, koma adathandizira kujoinana ndi mdani kuchita chipongwe
pa Israeli. Ibadi ndikapena napatokondedwa mukakhala ndi maudani amumtima simudzathandizana. Ndikudziwa ndikuyankhula ndi anthu amene kutchalichi amapita koma ali ndi mikwiyo ikuluikulu pa abale awo abanja limodzi, pa anthu opemphera nawo limodzi, pa anthu ogwira nawo ntchito, pa anthu okhala nawo mdera limodzi. Mwa ichi choyipa chikafikira anthu owazungulirawa sachitapo kena kalikonse. Kamkwiyo kamene kali mu mtima mwanumo ndi kamene kamayamwa chikhristu choona cha moyo wanu, chifukwa mudzalephera kuchita ndi kuonetsera za Khristu Yesu woona mtima kamba kuti mukuyenda ndi mkwiyo mkati mwanu. Malemba pena akunena kuti mkwiyo sumachita chilungamo cha Mulungu. Mukasungira wena mangawa, mukati simukukondwera, mukati mukunyasidwa ndi zimene wena akuchita, mukakhala nawo muudani anthu wena, simudzakwanitsa kuonetsera chikhristu moyo wawo. Makamaka mnthawi imene anthu adzakhala kuti akufunafuna thandizo lanu. Ena mukuchita kale zimenezi. Chibwemwe chanu chimaonekera pamene anthu ena akumva kupweteka, chifukwa mudawakwiyira, chifukwa simusangalala nawo, chifukwa chakuti pena pake sipali bwino. Ndimati musakhale munthu wamangawa. Ayi, mudzakanika kumtumikira Ambuye mukayendabe ndi mangawa. Ndikudziwa ena alipo adakukhumudwitsani, ndikudziwa zilipo zina zake zimene zidakupwetekani, ndikudziwa mudanyasidwapo nchina chake, ndikudziwa zokupangitsani kukhala mmoyo umenewu. Mwina mukhoza kukhala nazo, nkutheka atu ayedomuwa amagwira befundo ija yakuti ayi madalitso madafunika apite kwa Esau, Yakobo adatenga, anu ake adakhululukirana koma tu awawa ayi ndithu adasungabe mangawa amenewo mpaka adafika mu nthawi iyi imene mtsoka la mtundu wa Israeli iwo adaombera m'manja, iwo adakwerezera moto, adayipatsa moto, adayipemerera mpaka na kulowelera ndi kumayita chipongwe okhala m'bale wake. Okhala m'bale wake. Ndukambazi zochitika anthu pachibale akuchita zimwe pachibale obadwa nyumba imodzi sayankhulana, obadwa nyumba imodzi amapikisana, obadwa nyumba imodzi amatembererana, obadwa nyumba imodzi amakondwera pamene wina wa iwo akakumana ndi tsoka, ndipo amathandizira kuti nzawoyo akumane tsoka zenizeni. Koma amapemphera chikhristu chili pati. Okhala Khristu ampingo umodzi kumachita zimenezi, okhala anthu amudzi umodzi kumachita zimenezi, okhala tonse amalawi kumachita zimenezi, okhala anthu onse olengedwa mchauta kumachita zimenezi. Kodi kupempherako kuli pati? Moyo oyenda ndi mangawa, moyo oyenda ndi mikwiyo sungakuchititseni chilungamo cha Ambuye, mudzalephera ndithu. Abusa muti chani ndekuti imene ndakwira anthu awawa simudzachita chimene Mulungu ayembekeza moyo wanu ngati mukhalabe ndi moyo ngati umene. Munafuna mupemphere ndi kuzitaya zimenezo kuti mudzakhoze kuchita chilungamo cha Ambuye koyenerera. Otherwise mudzakhala edomu nanunso kuchita chipongwe ena chimene chidzakukolotserani tsoka. Ayido mwana achitiranji zimenezi chimalimbitsa mtima nchani? Amadziona kuti iwo adali pabwino, amadziona ngati kuti iwo ali pamwamba, chitetezo ali nacho, mphamvu ali nazo, iwo zawo zibwe, ndipo akuwafanizira ndi chomba nkhanga chimene chikhoza kuuluka nkukamanga chisa chake pakati pa nyenyezi zimene anthu sangathe kufikirapo. Akudzifananiza ndi nyama zomanga m'matanthwe mmene mlenje sangathe kufikako, podziona kuti iwo zawo zili bwino. Adaona ngati ndi chifukwa chokwanira chakuti asaonenso thandizo la wena. Mwayichi nkofunika ena kungowachitiratu chipongwe popeza sangati pange contribute kena konse kobwera kwa iwowa. Mukamaona anzanu ngati zitsotso, kwaona anzanu ngati opanda pake, ati popeza inu mudaphula, ati popeza inu muli ndi mphamvu, ati popeza ndinu wapatali, mudzalimbika mtima kwa achita ena chipongwe posalingalira mawu a Yehova kuti ndidzakutsitsa kumeneko, ndidzalola akuba abwera aonongezako zonse. Popeza you are taking advantage ya zimene uli nazo kuti zikhale zida zopwetekera anthu ena, ineyo Mulungu wa mphamvu zonsene ndidzabwera ndikukukantha kukugwetsa pansi. Musaone kuti popeza inu zanu zidayera, therefore simungafunenso thandizo la anthu ena, mukulakwa. Ngati mutatamanda zimene zakuzungulirani zidzakulimbikitsani kusaona thandizo mwa ena, therefore mudzachita nawo chipongwe, mudzakhazika nawo pansi, ndipo mudzachitawo chamanyazi.
koma dziwani Yehova alipo amene amabwezera. Kanthu kena nkonena kuti Aedomu amadalira abwenzi owazungulira. Amadalira abwenzi owazungulira, kuona m'bale wake wosafunikira chifukwa cha abwenzi amene ali nawo. Abale, blood is thicker than water. Zilipo zina zimene ena amene mangocheza nawo sangathe kuchitani, koma abale anu akhoza kuchitani. Mwinisiwa samathawa maliro okondedwa anu. Ena mumangocheza nawo chabe, koma ena ndinu m'bale wawo. Samalani chimenechi, musamale kwambiri. Popeza muli maubale ena, musamatenge maubale amenewo ngati chida chonyozera anthu ena, ngati chida chopeputsira anthu ena, ngati chida choseweretsera miyoyo ya anthu ena. Ayi, musamatero. Potsata zimene zabraonedwa mudzakhala mukulakwa kawiri andi mudzaonetsera moyo wa chabechabe. Taonani zimene potsata zimene zizi Edomu adanchita m'bale wake chipongwe chakuti nthawi yake yatsoka sadamuthandize, chakuti adajoinana ndi adani okapweteka m'bale wake, chakuti m'bale wake ali kusauka iyende kumakondwera mpaka namafika ponyodola, chakuti mpaka nano iyeyo nkumakhala ochochozera kuti anthu athawa apezeka mpata kopulumuka, iye nkumakagwira anthu othawawo ndikuwapha, kapena so kuwagwira anthu ameneyo ndikuwati uyu winanso amathawa atamugwira achita naye amene. Akuonetsera kuyipa kwa mtima, chipongwe, nkhanza, uthakati, ufiti umene adaonetsa, chifukwa samaona mothandizo lililonse mwa m'bale wake, chifukwa naye mkwiyo m'bale wake, chifukwa amaona kuti yali pabwino ndipo amadalira abwenzi ake. Nawo tamvani mawu a Yehova akuti popeza wachita chimenecho ndidzakutsitsa, chimene umadaliracho ne ndidzachisosola, ndipo abwenzi akowo amene adzakukira amenewo, chimene umati ndi chiyembekezo chakocho chidzachoka chimenecho, ndipo ine ndidzakubwezera zimene iwe udachita wena, zidzakubwezera ndipo lako tsoka lidzakhala la mnanu. Izi zikuonetsera kuti pamene tichita wena chipongwe, Yehova ali ndi kuthekera kolowerera ndi kubwezera ndi kutitsitsanso kuti nafenso tilaweko zopweteka zimene adachitira anthu wena. Okondedwa, musachite kufika poona zimenezi kuti mufika pozindikira bwanji uthenga uwu ukubwezeni ku machitidwe oyipa achipongwe amene mwakhala mukuchita anthu wena. Potani? Pochita izi, chotsani mkwiyo mu mtima mwanu ndikulola kuti Ambuye akupeputseni. Khululukirani iwo adakuchimwirani kuti pamene motsono mukhoza kuachitira chokoma. Ona ndikufunikiranso kwa anthu amenewo, ndipo ona ndikufunika kwa moyo wawo kuti mwayichi mukhoza kuwateteza ndi kuwathandiza. Inde munawo abwenzi anu zokoma, komanso mukhanawo mubale wabwino iwo amene ndi abale wanu. Kuthekani zofoka zambiri, koma imani nawo obenda abale wanu nchofunikira. Inu mungochita inu gawo lanu la zabwino posatengera gawo lawo la zoyipa zimene akhala akukuchitirani. Kotero Yehova odziwa kudalitsa adzakudalitsani, koma mukatenga mwina za weaknesses awo inu nkuzengati zifukwa zowachita iwo chipongwe, Yehova adzakubwezerani. Pa verse number 15 metawerenga akuti tsiku la Yehova layandikira limene adzaweruza mitundu yonse ya anthu, adzakuchitira zomwe unachitira ena. Zochita zako zidzakubwerera wekha. Musamara ndi statement imene zimene mumachitazi ndikukuwuzani zidzakubwererani nokha, zidzakubwererani nokha. Inu zimene mwachita enawo adzakukuchitirani zomwe zonso. Akutsindika Yehova kuyipidwa mtima ndi zimene anachita Edomu. Edomu adachita chiyani? Pamene amachita chipongwe m'bale wake, iye samadziwa kuti akudzisankhira yekha matsoka, akudziwetsa moyo wa matemberero, ndipo akudzipalamulira mkwiyo wa Yehova pa moyo wake. Pakumva inu izi, phulani nkhali yatsoka mwaterekayo yomachita wena chipongwe monga mmene Edomu adachita chipongwe m'bale wake. Kukondana ndiko abale kungatithandizire kuyimabe ngati banja, kuyimabe ngati mudzi, kuyimabe ngati timu yotumikira ndi yogwira ntchito pamodzi, kuyimabe ngati mpingo. Inde siwosangachite zimenezi, koma khalani inu ozilimbikitsa ndi kuchita gawo lanu labwino.
iniyo mungochita mbali yanu ndipo Yehova akhoza kulemekezeka mwa inu. Ambuye akudalitseni pamene mukulingalira mozama za chimenechi, ndipo Mulungu akuwunikireni kukhala inu wobweretsa dalitso osati chitonzo ndi chiphinjo mwa anthu ena, popeza Mulungu woterewa amawabweretsera ndithu usiku wabwino, madalitso kwa inu. Amen.